Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Neeb Vwj. Ces yog tias nej xav tau tej nyuag sab los tej nyuag uas ub nyuag no na yom, tej no ces yog cov sab ntaub tawm, cov no ces yog xuas maiv ua xwb tsis yog xuas tes ua. Nej xav yuav cov xuas tes ua los yeej tau tag nrho tib si na yom. Cov muaj ntau ntau yam, muaj ntau ntau hom kawg nkaus li. Cov no ces yog cov xuas maiv tawm na, ho cov hlab sia, hlab sia cov dai nyiaj los dai npib los muaj, cov tsis dai npib los muaj. Ho los sis cov no ces yog nej yuav mus nej xav dai npib li cas nej mam dai los tau. Ho yog tias nej xav yuav cov peb twb dai tau zoo li no lawm los tau na yom. Nej muaj ntau ntau yam maug na, muaj ntau ntau maug ces yog nej, piv xam li tias nej xav tau yam twg no los nej mam li sau ntawv rau peb, sau ntawv rau kuv ces xav yuav xim dab tsi nej tsom nej cov xim uas nej nyiam nej mam li muab tuaj rau kuv es kuv mam li xaiv ntawm no rau nej los yeej tau. Rau qhov tias no ces muaj ntau heev na, muaj ntau dhau lawm ces kuj yuav muab tsis tag los rau peb sawv daws saib na. Ces nws yeej muaj zoo li no, yog tias nej leej twg xav tau cov zoo li cas los tau. Dua li ntawm no ces yog cov sia ntawm duav thiab xwb, sia ntawm duav. Ib nrab ces yog ntshoob na, ces ntshoob dai npib ntshoob ko taw, ho dua li ntawm no ces yog cov laug yuav ib thiav los, yuav ib tug, yuav rau kawg no li. Koj yuav ib chim los? Kuv ntsuas ntev li no xwb yom. Muab chim, muab thiab do. Tij muab tus thiab los ib do no. Do saib pes tsawg chim. Ces txiav li xwb ntag kom. Do, ntsuas kom haum, ntsuas kom haum ib chim li yog li. Txav kiag kom haum ib chim li. Cov phooj ywg lawv tab tom yuav. Ib chim xwb yog, ib chim li. Nyob lub no xwb na. Phooj ywg sawv daws nej leej twg xav tau tiab tau thoov txhua yam los xav tau nyias na, cov saum no ces yog nyias, nyias ev me nyuam na. Nyias ev me nyuam, leej twg xav tau yam twg los sau ntawv na. Sau ntawv tuaj, peb muaj ntau na, muaj ntau kawg nkaus li. Muab xa rau nej sawv daws na. Tib neeg tuaj yuav coob kawg nkaus li na. Dua li, xws li tias ntaub cov nej cov nyob deb ces tej zaum nej yuav cheem tsum txog ntaub xwb, ho txog li txhua yam, cheem tsum txog khaub ncaws xwb na yom. Ntaub ces yog tias nej leej twg ho xav tau tej cov ntaub coj mus xaws tsho na, ntaub xaws tsho na. Cov ntaub tsis tau xaws los yeej muaj na, cov khaub ncaws twb xaws tiav los nej yuav los yeej muaj tib si na. Muaj huv tib si tiab tsho txhua yam. Cov no ces yog khaub ncaws hais tias peb hu tias khaub ncaws xiav khuam no xwb na yom. Ntau yam kawg nkaus na. Ces nej xav yuav ib ce zoo li no los yeej tau. Yog tias ua tam sim no ces muaj ntau ntau yam kawg nkaus li. Cov khaub ncaws txhua yam na, leej twg xav order coj mus muag los yeej laib na. Nyob rau lub teb chaws twg los xa tau rau nej tib si na. Cov tiab ob peb tshooj no, cov tiab ob peb tshooj no ces nws yeej muaj ob peb yam maug thiab, muaj ob peb yam thiab, tab sis mas tsuas yog zoo li no ces nej xav yuav maug dab tsi xim dab tsi los nej thaij duab xa tuaj ces kuv yeej muaj tib si. Rau qhov tias tam sim no ces muab coj los tso rau no ces nws ntau heev tsis tau kev tso thiab ces peb muab coj los tso ib yam ib qho ib yam ib qho me ntsis xwb. Yog tias nej leej twg ho nyiam cev twg nyiam cev zoo li cas no los thaij duab xa tuaj hais tias puas muaj cov zoo li no no rau kuv na es kuv mam li nrhiav xa rau nej os. Ces zoo li ntawd, muaj txhua yam txhua tsav li. Siv na, siv sia ntawm duav thiab no cov no. Ces muab txuas hlab rau ces sia lawm xwb na. Ua tiav tiav li lawm. Zoo nkauj kawg nkaus na, leej twg xav order coj mus muag los yeej muaj na, muaj ntau na. Ces nej leej twg xav tuaj dab tsi ces nej mam li hu tiv toj rau kuv tus xov tooj lossis kuv tus Facebook Vaj Neeb ntawm no ces mam li xa rau nej qhov txhia qhov chaw. Nyob teb chaws twg los yeej xa tau tag nrho na. Coj nej mus saib tom ntej no, cov saum no yog khaub ncaws me nyuam tub tej na. Ntau heev na. Ntau kawg nkaus na, leej twg xav tau coj mus hnav coj mus muag los sau ntawv, sau ntawv rau Fev saum no, sau ntawv rau npawb xov tooj no tuaj na. Ntau kawg nkaus na. Cov no leej twg xav tau coj mus muag coj mus hnav los yeej laib os tib neeg. Tib neeg tuaj coob kawg nkaus thiab tsis tas li ntawd yog tias leej twg xav tuaj ntawm no los tau, nyob rau ntawm Mws Tsag. Chaw xaws khaub ncaws tib si. Yog ua chaw hauv peb lub kiab Mws Tsag no ces nyob rau ntawm no leej twg xav tau khaub ncaws no los tuaj ua hauv tuaj pab yuav ntawm no na, tuaj pab yuav ntawm no. Hauv kiab Mws Tsag no. Ntau kawg nkaus na, yuav txog 30 lawm, leej twg xav tau no ces sau ntawv qab no na, mam li xa rau nej na. Tiab na, cov saum no nws yog tiab thoov na, tiab thoov ntau kawg nkaus na. Ntau kawg nkaus, leej twg xav yuav hnav yuav muag los peb muaj ntau na, muaj ntau, nej yuav npaum li cas los yeej muaj xa rau nej tag nrho li. Ces lub sij hawm los ntsib peb sawv daws li no xwb, hauj lwm los ntau ntau thiab ces.